Cerah hari aden pakai baju merah. Manintiang paneh. Kok indak Piak Adu pakai baju itam ka itam je lah, lah ujan hari je. Lah banjir di ma-di ma. Sipatu tinggi lah kasih aia den dia ya. Oh, wai, sirah baju gaek lai. Ka kama Citam ko? Rancak nan nampak dek awak. Tu ka kama den gati kau. Den maleno-leno je takah ko nyamang kau. Pusuak-pusuak je, ambiak buah nan kau bawa tu. Ndak ado doh, awak manciradan tu ayam awak. Payah bana nyo dek Citam. Oi, zaman lah canggih kini, ndak dadak ka dadak je lah makanan ayam ko, lapor kini. Ko dadak ka dadak je, lah bantuak dadak kau ni caliak. Ndak tabali dek awak dek Citam. Jaleh pur tu maha mah, pitih awak ndak ado doh. Tu mako dadak awak carian. Ko ndak bapitih ko manga ko paliaro ayam, mambunuah ayam je. Urang bayam ko bayam lo, kiro di ayam manuang kau. Amak lo lapeh dek gaek ko. Urang mancin dadak nye, batikai-tikai je deh, ndak manyambuang je doh. Apo nan ka den sambuang? Putuih angok kau. Kok putuih angok kau baru den sambuang. Ado-ado je dek kau. Makan je lah dadak tu dek kau. Pasudah nan di lambuik neh, beko ka gaek ko nyo ha. Angok ka disambuang eh. Kecek Tuhan eh. Caliak lambuik kau deh nyo, baa bantuak lambuik kau. Cek kau ndak pandai lo den malambuikan kau. Malayang buliah mah, lansuang takintiang kau sakali. Kacek kau sia den kau, paniman pasa den dek kau mah. Tu bagak lo gaek tu. Aden lo ka dilambuik eh. Tatukai kaki jatuah tu mah.